Los pañales del dinosaurio. Había una vez, en un mundo muy lejano, un bebé dinosaurio llamado Dino. Dino era un dinosaurio pequeño, pero muy curioso. Le encantaba explorar el bosque y observar a los otros animales. Tenía una gran afición, y esa afición eran los pañales. Sí, pañales. Dino estaba siempre muy pendiente de los pañales de los otros animales, como si fuera algo muy especial. Un día, Dino se paseaba por el campo cuando vio a una oveja. La oveja estaba jugando tranquilamente, y Dino no pudo evitar fijarse en su pañal. Miren qué pañal tan sucio tiene la oveja, pensó Dino, sintiéndose muy orgulloso de su propio pañal, que siempre estaba limpio y fresco. Y así, empezó a decir: mi pañal es mucho más limpio que el de la oveja. La oveja, que no sabía que Dino estaba observando, siguió saltando feliz mientras Dino se alejaba a buscar algo más. Poco después, Dino vio al burro. El burro estaba caminando lentamente, y Dino se acercó para ver su pañal. ¿Qué pañal tan sucio tiene el burro?, pensó Dino, sonriendo y sintiéndose aún más orgulloso de su propio pañal limpio. El mío siempre está limpio y perfecto, pensó. Y luego, Dino vio al perro. El perro estaba jugando con una pelota, y Dino no dudó en fijarse en su pañal. Uy, este pañal está más sucio que el de los otros, dijo Dino en voz alta. Mi pañal es mucho mejor que el del perro, agregó con orgullo, sin darse cuenta de lo que estaba diciendo. Más tarde, Dino se acercó al estanque donde el pato nadaba felizmente. El pato, al ver a Dino, salió del agua, y Dino no pudo evitar mirar su pañal. Este pañal está todo mojado y sucio, exclamó Dino. Mi pañal es el mejor de todos, pensó. Dino siempre mostraba su pañal limpio, pero lo que no sabía era que todos los demás animales también usaban pañales limpios y frescos, pero no se los mostraban a Dino. Dino no sabía que, cada mañana, su mamá, la señora dinosauria, le cambiaba el pañal con mucho amor y cuidado. Pero Dino nunca veía el pañal sucio, porque mamá dinosauria siempre se aseguraba de que su pañal estuviera limpio antes de que saliera a jugar. Un día, mientras Dino jugaba cerca de su mamá, comenzó a llover. El agua empezó a caer con fuerza, y Dino se mojó mucho. Se acercó rápidamente a su mamá para pedirle un paraguas, y fue entonces cuando su mamá le dijo: Dino, ¿por qué no revisas tu pañal? Tal vez se ha mojado por la lluvia. Dino se detuvo y, por primera vez, vio que su pañal ya no estaba tan limpio como pensaba. Estaba mojado y un poco sucio por la lluvia. Dino miró a su mamá, un poco avergonzado. Mamá, ¿por qué mi pañal no está limpio como el de los otros animales?, preguntó Dino con una voz tímida. La señora dinosauria lo miró con cariño y le explicó: Dino, siempre te cambio el pañal para que esté limpio y cómodo. Pero todos los demás animales también tienen pañales y también se los cambian. Lo que pasa es que no puedes ver los pañales sucios de los demás, porque ellos los cambian en privado, igual que yo lo hago contigo. Dino se quedó pensativo por un momento. Entonces, entendió que no era bueno comparar su pañal con el de los demás animales. Todos los pañales se ensucian, y todos los animales tienen la suerte de tener a alguien que los cuide y les cambie el pañal cuando lo necesiten. Esa tarde, Dino se acercó a la oveja, el burro, el perro y el pato, y les dijo: Hoy aprendí algo importante. Todos usamos pañales y, aunque a veces se ensucian, siempre hay alguien que nos ayuda a cambiarlos. Los otros animales sonrieron y estuvieron de acuerdo con Dino. Desde ese día, Dino dejó de fijarse tanto en los pañales de los demás. Aprendió que no importa cómo se ven los pañales de los demás, lo importante es que todos se cuidan y se ayudan entre sí. Y cada vez que alguien le mostraba un pañal limpio, Dino sonreía y pensaba en lo afortunado que era de tener una mamá que lo cuidaba con tanto amor.
No debemos compararnos con los demás. Cada uno tiene su propia manera de ser cuidado, y lo importante es sentirse feliz con lo que tenemos y ser agradecidos por la ayuda que recibimos. Hasta la próxima aventura.